Karbiang long life kilang kaduga vera do ana pastami puthot karbiang long life penang litu maphan kardom pipajir paniklo kardom non isi prek abirta nang litu maphan ke pachini ponji leke karbia khaya phan puthot nongmi ke wan pithu che thandam lo nang denarong matikhula timung arong amekar kalitang omit timung la pen moina intipiatum asopong Dr. Longkiri Timung undergraduate la pen postgraduate unte da phi puthot super specialist neurosurgery department along puthot dimklong kachepa long dun pudami lapuson karbiang long pen mate karbiap khai pen ki chengsi ke mandun chengbang phulupule hokdam deta hinuni lasi lapuson karbia khai pha nongme ke wan pithega pod Dr. Longkiri Timung aphandame akiro pilo lapen ke wangjilang akailong sitami lapuson anso se ke klem ke dampon pamit hekjia phan nilitum karbiang long life hin pentami arname hirjume hang pidunlo tangte nilitum karbiang long life pherangki bikrom teron lapen ari sanghotum Dr. Longkiri Timung ahemtun lapen alangli loke charlia dimalong ka humri dama puthak nang nitum angton pen lang poniktha non nilitum karbiang long life pen ke do bangke la ke Nirmal Niketan English School lo aprang ke labangso Nirmal Niketan English School ke brother atumsi labangso institution bangke running pon lo brothers atumsi api piju pen ke sister tumansi Hanover lo penangan ajak dolo ladak labangso school pen sinilitum stame keching ahod nilitum stame ken kam nang si Jordan lo luke Charlie ke thek nang ji pu pen nilitum stame ladak lapen ladak bangke denarong pen dong muka adak lo labangso school pen penangan au sumaratum karbio sumaratum doctor engineer alenge the pen cheng lo professor pen cheng lo penangan ke the ke dingatum nang plang lo labangso school pen lapen labangso school ke thanda me pik lapen isi discipline missionary atum phan ke litum kai ke mara churu pon nangji karbiang long missionary high school na establish that pen ke penangan luke Charlie ahin ilitum au sumar tum seme paprang don lodi athema private school langbong pen ke missionary school is one of the best academic ahin one of the best puli litum hokdam deta henonelo lasi labangso school aputak pinin dak bang pi bangke ladak pensi itum kaching honai hining ke chethenai litum denarong aman lo denarong aser lo lapen ke alang like karbiang long aman peng lo lapen ke ilitum khaya phan ke man peng ke wana bang phulo details abang ke kadu itum ta chini po alang like Dr. Longkiri Timung alang like UG ta un elo PG ta un elo lapen non bang ke super specialties aphan se alang like Charlie Bomlo pulo teli tuma khai phan ke isi nong me ke wan lo thema super specialties bang ke du kok tha istame neurosurgery ahin jasmen brain surgery hin bang ke brain specialist bang ke elitum long avelang se tuma khai phan isi nong me ke wan lo lasila bang so school pensialang li baing no cameraman baing na labang so school pensialang li direkta labangso school bensi labangso school bensi papa jino nang leba labangso school bensi loge Charlie ahin paprang dun lo la nili phi ke lada ke class 1 up to 10 an dolo hadim da lang mi pick di lapu ke la labang ke playground lo la son se both girls and boys tame dolo ladak se usumara ada belt hang lo pote hangju la balai higher section pen lo ladak pen sialang li kwan lo ne ajir pi tum pen classmate tum pen dak ke char flung di amen ben salong amen ke tok di kwan lo ne banganing che parong labang so school pen sialang li pini li tuma khai phan longri pharman elitum karbiang long pharman isi nong me ke wan lo labang so school pen sialang li bidha chali nangji pu education ahin amoy ar bung dak pen sialang li chipang tang pon lo lapen ladak pensi alangli isi ketetam pos along an alangli ken kam chi jorlo tangte ladak alangli phan ke than pon cheng admission ke en cheng ahut chugedam tang 1996 aning kan di
sister Cecilia alang li penta lam thesi alang li awreng no pusi pus tame alang li penta lam thesi en pon panil tum bori ponona la line tha cameraman puang na high school ke nonanda hako teng lang sitame alang li tum ke pangthir pik lada ke nang li kopine arbu achat same nang li tum thek pon long le dang mir bari pencheng long lada ke alang li tum ga dab lo pulute bel theng lo pulute da ke assembly do po sumartum la pen lapu ke hostel same girl hostel same do lapu ke girl hostel same do why no lapu ke girl hostel lo lai jangpong saru di lai tharve saru nil tum bihe gang ku same chudik long lang lai hasot ke lai avelang same non bang ke la sports lo purde sumar tum kang ni adim same alang litum di la lo non ke jangpong atheta dolo jo adim deng sam dop di lo charlie environment ke dake perfect lo theke ban dake traffic pollution ta ave athema dake gari motor chelo le athema rongang bong si labang so jorteron rong open kauri pathar la pen kauri pahar labang so school labang so rong thom rong priang bong sila so school ke mane joglu da teng lo la simple pic la puge hostel dolo girl hostel dolo la pena sister atum ke do abuha lo apu bangke nili mohor apu ke paklang lo se ladak ke adim environment lang me pe ladak pe si penangan nili tum kar biari soi jang atum log chali penangan doctor engineer professors na menang man lo asila bangso school of han litum carving long life pen same salute lo litum society phan litum backbone nang pang tang dun na long la bangso missionary school sam nang chirap dun thega por alang litum hastame father pen sister tum hanas tame litum carving long life pen salute la pen ninga klong pen kachuru akardom. Well, I am so happy to hear that Longkiri Timung is selected for this. It's a pride for my school. That is the second student, I think, who has become a doctor. In the 1996 when we started, he must have been in one of the first batch. I am proud that he got through nursery, went through all the studies to complete MBBS. And today he selected for this neurosurgery. I hope he will make use of this selection in the best way possible, and I wish him all the best, and may he be able to serve the poor as well as the needy. When you have that, there are so many poor people who long to have certain facilities which they don't get because of the finance. It would be nice that he would be willing to do a little bit of charitable service as well. That will be very good, and God will bless him. And I am also happy that I give my blessings to for every success in his future. Thank you so much for talking to us. Non nilitum ke do bangke labangke matikula timung arong lo nen arong pen kilometer pho baksidoji lapu ke la matikula timung arong lo pupen ke virwar sitami chileng po lapu ke bangakai masing chiju karbi delo ladak matikula timung arong hari soi jang tu mani tum karbi long live pe same salute lo etum kai ke mata churu pon ver lo karbi long live pen etum news long same alang litum kaprek di education apu tha kalang litum awareness program ke deng batai tin same tum cherap che tudun bomlo ne tum paklang mon momlo la sila daga rongari sumara tum ri soi janga tum ke ma thamme pike joini si eli tum kaching honai ninge che thenai Dr. Longkiri Timung alangli non super specialty salong amen che thabdun long lo mate neurosurgery labang so eli tum karbia khaipen ke cheng silo alangli la si alangli kai jani same ladak labang so rong ben si alangli alangli dak pensi start lo alangli ladak tharbia rong ar lulo bihegang ko somar dom pen rong rup ki jui sangti adu kelem de la pen la somar dom pen la school ki dun ke charlie la pen ladak education awareness ke denga joini si ladak risui jang tum hasud education awareness program ke denga hotsi alangli same debate along same competition dun lo ladak alangli same nong hil chepalong dun lo ladak education awareness ki bipon ale ke elitum ladak
timung rong ari sui jang tuma se thek long lo la sini tum Karbi Anglong live pen alang li tum pasta me salute lo la puson pukelang pen ke thangda wedan nang education awareness putha ke di thangda wedan nang same ajak dinglen aphan ri sui jang tum phan isya kerap thidung la sila sonak tang si non bang ke Dr. Longkiri Timung Ladakh alang li education awareness salong Ladakh same ason Charlie dun long si Ladakh ri sui jang tum ke Japan mesena join si alang li same dak pen si doctor nang man lo la niliphi ke alang litum hem lo tangte litum alang litum hem an le litum pale nang la pen ala Ladakh arong sitame towar rong urong ang bong la towar same krong puddulo la ke pokali lo la pen Ladakh ason government scheme sitame Siama Prasad Mukherjee la bangso urban mission pen Ladakh custom service hiring center sitame alang litum dagarong sortum long dun lo la son naksak si dustbin pen cheng lok Ladakh sitame rong bong sitame LP school dolo la bangso LP school sitame penanga na barim lo la pen arong sitame Ladakh ke Charlie hin si paprangu la pen Ladakh akesara tum pusar pisara kai hustame ke Japan mesen dak timung arong tangte litum Longkiri Dr. Longkiri hem nili nang paklang poni po vaino Karbi Anglong live cameraman vaino arong staming samjin Ladakh ke timung arong ke la santame dak timung arong ke jola sonsi haniwang same check jojor cholang ahin check sidame ilitum kangdoi pon ilitum haniwang same dak thek ponlong Ladakh ke lalo vậy nó là niliphi bang ke Ladakh ke Dr. Longkiri hem lo same litum hem sortum bang donia bene tangte litum asar pi hai pen le litum lam the si chingki chethan padu ponena la niliphi ke Dr. Longkiri hem lo haku hem bang akesara kai hut di akesara bang siki kim te kang hem lo alang litum ke non mat ke rong same lang litum haku teng lang ke do la puson se lang litum haku akesara hem same la puson do lang Karbi Anglong live pen thangna ta pajir move di litum kaching honai Dr. Longkiri Timung litum khai phan alang li sikecheng silo la litum society phan ke thema alang li UG PG under phisame alang li super specialty sa phan alang li bori dun lo la pen neurosurgery abang ke litum Karbi pen ke litum chetheglong kompik lang kapek specialty sa dolo sitame brain ahin di la puson litum thek dam long lelang la se alang li labang so selection ke long dun ke litum khai phan ke nong me ke ban lo jasemet litum denarong farman lo la pen Ladakh timung hemasor di alang li tum bang kono ne ka bor ipon na se alang li apai phan single handedly alang li kono ne ka bor ipon di kono ne arni arwi kono ne lamki lampong pen ki dukelak pen alang li arjap tip pen hasupu Dr. Manangji po ke mang pen alang li pini ningkarong arni la se alang li phan nitum Karbi po pen man peng si pipo ning tung ini lun pen chok lo ni oni ising la susu iltum kaching honnai nali phan ke kaita usulo doctor le nang mandet minister le nang mandet comment na pensi school ke Charlie lo ne Nirmal Nikita Dangao Nirmal Nikita kosom lo bihegang ko penda lo jasemet la science maths ke sumartum ke maths bolete pheri duk titi science bolete pheri duk titi kosom lo hasut ke Charlie hin kosom lo alang kaita isi agrodoma Biheka hut ke laan porhi long ke mo thedet pen class 8 pen lo class 8 pen si board idun lo na tu sumar bang kono ne sumar bang pli tela sumar bang pli pen ma phano nang ke theng nai ke theng ke bang thom phan lo ake bisi phan theng thek pin la bang thom phan theng lo areng som nai ke akleng si bang lo opaya kosono nalisopo piniarni ilito makhai phan isi nong me ke ban selection ke longdun purtal selection ke longdun bute alang lige neta ki unduna tenglo polote ilito makhai phan ta nong me ban lo Karbi Anglong phan di polote as a mother di nangli pai ahin pen kosono nal ning kono kosono ning karong lo
on dolang he ako por hinang dolang ning kan thom dolang pon nona ko bangke ning karong lo sialam nilitum da chinidun akesara bangke non nilitum long arna marni nang plangtang lo sara bangke kai kita nisuppu doktor man nang ji po ke mang do vers tame koson ko pune kacetong nang jia por nang le rong masi labang so pirte pen ave dalo penangan ning kan bolte nang li nu vet si koson si la su suphan tangka maha pen chenglok di doktor pamandun ke lam joy ke kali athema nang li di nang li long le pelang do u puta kali nang li tum ke family ta no minister level puta kali sami koson ben si la su suphan nang li la an di aong tum ta jerap dun lo pisar hai tum ta lo poriala tum nyon pahini nang rap dun pol la pupen ke minata bor idun lo minata bor idun tek nangi apo ke doktor manangi pulo menake ni hang he menake engineer nak sini ha ma apo bangke doktor porhivek nangi pulo ke alang ta bor idun lo ki koson lo hemang lo te ko pilo alang ke chuaning hang hang doktor leng ning hang pha ok lo la ke pha ok ning hang tena nang liu sumar bang pliang bong pen ko malo ka sedeng nai ke sedeng ke la adak bamba bamba ke hai ke akleng bang lo hai jai ha la ke ke pinsu so bang ke la an la ke ante la rong wang lo te ko son lo rong sor dum pen chingki je than alang ko son pangri pangdon somar tum ke mi la Longkiri ta singki se than ta mi somar la noi akethi noi akebi noi singki mis mane singki se than mi na ke jok pe ta pisarang ji thai ta pisarang lo punu hang ji thai ta punu hang lo lo somar tum phan ta je po je pi sok ta chemi la ke selection ke long khobor ke kumalo ke long cheng enali tum me siang bong komano ni tani phanta than pa phrang bon non ke piso hai ta duk ko po ke than ke ni phan bon first than long dun alu po long select alu po si than ko sono nang le ning ke la pulo dai teng lo he ning karong lo he ning karong ni mesen lo pulo bahira long na pu ke phere lo ta dak ghatia masi long lok no le Punjab Sanjab pu son siksak po puja lo ke hem ke hang ta wang long le det po ke bahira pulot te he dung het pulot te kam jam sikar kli li ke sikar kli hai do ko pot wang tek po puja lo te bok pulot te ko son lon te hem rong tong do ji aning hang ma teng tan doktor pilop dok la ke hem ni hang Temo sono ne sini ne dalo he nona ko ke hem sini hang ahok lo di litum ke api potum ke jongsi somar tum ke chali mesen po paya mahang paklar rong ru paklar panang paklar pipote ilige ke chumu ve stami anang si stami ke chui sining ang samdodi stami litum tangka mahal le aru le crorpoti litum jongsi crorpoti butai somar dak nang ke chupen chenglok ke chi bhong ching check pen chengjok hem bang lote hornang kangri pen chenglok lason pulote litum aru le tangka dota aleve ilitum ke api potum ke somar career ko son si munit ko son si pamanang ji laso ke mang lasi non ilitum kaching honai ni phansai litum karbing long life pen salute lo nangli chor nangli kaching honai alangli avedet pusita me nangli single handedly single mom nangli alangli phano smart van ka bor ep dun aju anar lo pathek nangji po ke mang pen nangli ka kida ka bor ye joine pini doctor nang man lo munit nang man lo ili tuma khai phan nong mi ge van pithek phot nangli tuma hem tu ni si phan timung hem ansu se phumen phulok wache the pading lo nang alital tuma bari bitung sok sang rantik ansu se pangchulo na nitum karbing long life phanang litum chingki je than bang support nang chipi dun thekpot nangli phan sori kardom pajirlo tandel tum karbing long life kelang lapan kardom chiping na kardom Kardom Dr. Longkiri Timung Neurosurgery Angdeng kachepa Longdun apon
nili ningarong piglo lapen karbi angbong pen neuro alignment doktor kelong nun ceng abang phuglo lapen tu karbi akai pan nong mege ban abang lo pas ke bang jarni sisteme alang fan arna ma hirjumi papina lapen karbi yang kai aman gawan pot nilihin pen ninga klong pen ka churu lo pen ningkang sampai jirek lo Dr. Longkiri Timung anso si manpeng pathe dununa ke thekeri pada dununa apen neuro asan sona artikel sona ahinana treatment sigelang thek an je phana lang lipan arna ma hirjimi papilona apen monit atum la sa kisuk me payok thek je phan alang lipana more ni si lituma krab long pu ning mathasi arna ma no puthot a hirjimi alang lipan thang pilo kardong non hedjong dak denarong town committee angkang arlo rong khelan timung rong mekar kaulitang umit timung apen moinaing tipi asopo Longkiri Timung alang li non hedjong labangso brand specialist labangso selection ke longdun abangso putha kabang nelihin pe ekdom suri akachoro pajirlo lapen denarong hawar ate Dengao town committee an area lusikipuri lase alang lidak hawar phan nongnam ke ban pi ke mepot nelihin pen bangai kaiding pita alang lilong arnam ahir jume padunang lapen ansuse alang li kacharli Angdeng ansuse ke paprang dun thuji ke pali dun thuji lapen labangso alang li pen aphi ki thurmia somar tumhan labangso akacharli Angdeng aku ke pajapon thu thegi phan sitame alang li phan tuning ri pon lo lapen alang li sonson denarong olong labangso anong nam ke ban anong me ke ban pi bangke alang li phange churu rin lase ki pudamet pulotang te denarong ahawar kadu kowe chethek dam long et pusitame alang li si ke chengsi lo labangso anong me ke ban bangke ase kadu kowe denarong arat pen sitame banilitum town committee hin pen pusitame alang li phan bangke churu pik lo lapen a family tumhan pustame nilihin pen ekdom kurbang thu suri akardom pajirlo lapen special alang liphan la Longkiri Timung phan nilitum Dengao town committee an pastame nili jungjung pen sitame alang liphan ke suri akardom pajirlo nili ningkarong ke lapana karong lo nili thote kining je laman ta thek thedat posan ansin nili matha lo athema Longkiri Timung alang li doktor nang man lo apen non doktor ke man chet kali alang li non sijarin nathu cesarean mane kali neurosurgery pun ben surgery laso ki undun alang li selection long ke long dun take ansu se ningarong lo apen nakola dak denarong angkang aphan chot kali or kar benglong aphanta isi nong megewan puson sineli chini dam la silapana ningarong lo nili chipute ke dat an lo athe la son sineli matha lo ani siang ko nili tum wala alang li hem karlitang sar umetimung alang li pen kin tum lu than rapet apen ajir po lapana ajir po nili tum dorapet jurapet junrapet dorapet ekdom kaduk abite la salam chini apen nili tum hala suhuta kemang alang kemang tuipik la so sar kemang tuipik la so kemang pen alang li la so kemang kichun la so kithek long bang ken nili ningarong pik lo pen ala sar bangta hang song pen tanang aning nang charong pik chi pusang mathalo ni lem pen kadam non nilitum karbing long life pen ke do bangke
dak matikula timung arong lapen nitum garbing long lai pen piposi alang litum phan bahini halang litum ke bahini ta penan sulo kaching hon chora log bahini ta lapen ke pini alang li long alang li hemati kuk long on ke bang atepi bang ke alang li halo dak matikula timung arong rong asarik lo lapen ke alang li ke hai coursing timung alang li ke ilitum 1986 moment ke cheng husta me khei ka che song long punon jutang jubat nim rokom long same ka ching hon thek tik bang phu phu lapen ke lapu ke alang li ke kadom han sepi alang li achor lo niltum ke nisi ke hang nang ji arondo lapen ke ihut si ilitum lun lamalong lamarjan long kai ki mata ke che parjan ilitum theklong wer malin timung pi alang litum paya pulo non ilitum khai phan nong megewan malin timung pi sita me alang lige assistant professor lo alang lige sipsagar commerce college lo lapen ke alang lia supu adagwam atur timung stame doctor non helang alang li internship ki jut lapen ke alang litum rong education awareness ke deng pon lapen alang litum rong asara tum hakku pusar kai hut pen sami ke japon mesen posi pini alang lia hempen masi rong asara hempen masi nong me ke van pangcheng mate education ahin ke paprang pon mate doctor punon engineer punon professor ahin ke paprang pon ilitum la timung sar phangelitum churu pon veng nang alang tum rong asar pensi ke japon la se hala dakari soi jang atum ta education awareness program ka kita ke deng vera join si pini alang litum aser jang atum ta doctor professor nang manlo lapen ke alang lituma rong malo alang lituma sulo itum doktor Longkiri Timung ilituma khaipen ke brain surgery specialist ke mandun cheng abang phu nang manpo teman non het jong alang li selection long dun lo la ke neurosurgery ke litum eko pailo ilituma society phan la se alabang so puthak alang litum rong asara hin penle lapen rong basapi penle lam thei si masih ni tu rong kalan timung rong non alang li la media bang pu alang li terang som para choro lo ni tu marbung nang komri apa si ahok te man ni tu marong ke arong thetan pente la si la ke chalia mu na thu apang penta si asap ke ang thekdo ni tu area rong ner kepen ke ni tu marong si inut bani pu mitring nang pas dolo sitame anang ke pas cheng Pule pudam dera chong ni tumrong la education awareness nangke patira bli nang ke non mang ke ahogalam bang mane lapul te parnam dam elo long son timung pualang li hin ben bang si ni tuma rong aphan ke charli la anon se papang dun nang ji pualam the puthak pen education awareness punikan sek pen ani sia program nang ke japon lin la pen la soli ben pusinil tum ke chemata dam lo la ni tuma rong non hejong bangke nili hemo supen aprang bangke doktor non hejong alang li thana son tak Longkiri Timung alang li bangke tamben surgery sinang li than la so bangke long dun bangke ning karong lo siala education awareness ki biale lo sini di mathal lo la supen te angko nili hemo somar sitame nili tumpu mane pu chongda chetlo ba papohi sitame alang li tumta indur bang akleng bangke Malin Timung pipu bangke lagi assistant professor pada sipsagar commerce college long si non mane boreng war sa chuklem du nik bom lo si alang kola so dun thu bangke ni li hemo sola ta ke peneng bangke internship ki judi lo pu sisteme alang non ma ke royal posting ke toy ge la non jona chiklo dom si toy ji pu la solam non hewang ige la sisteme a khobor chani bom asini li tumarong ke non mat ke la ke pecheng thur jamu la so ke matha pona bangke rong si pu chirung chirek pensi a hogalam education awareness ke ni tumrong ke pati pen inut bhani atum nang grab dun bangdo la ke hogalam le choro nagi la mane karbar klem tun tam pente la li tum
อะไรเงี้ยที่ตุมันจะรบกวนให้หลังตุมตาบางละสุโปรแกรมปัจจุบันผ่านหลังพูดแทกลองนี่ตุมละดิเสื้อยางตุมสีจะพันผู้ปนเนาะดิเสื้อยางตุมลองสีส่วนนี้ผู้มันโดเนชั่นผู้สับดำลองเตะหลังนี่ตุมหิมเป็นนางรับดุลส่วนลำเทบุทักเกหลายดูส่วนในวันนี้สิบีเป็นอะไรผู้สินี่ตุมบางแกจะมาทันเลยตุมบางแกหอกลำแกผู้อันนี้พันได้ลิตุมลำเทซีอาร์จุนังอาเทมานิลีอันนี้พันอิสิกจรุกังตุงบางแกอลังลิตุมฮารองเป็นอลังลิตุมเพลังอาเฮมเป็นดักบอร์ดิ้งจิคิมโลรองสตาเมดีก็อันนั้นอลังลิเกลองห้องจุปังแรงจอดฮอร์จุตุนจอดอิงลองเทงแอนนำแอนดุนจอดเพจดเพปีรีทักจอดเป็นสิลายจอดจอดจลังอาเฮนเป็นสินอนมาลินที่มงปีพันธะ assistant professor นังมันโลน้องแกอิง50 sagor si commerce college ลองสิโลทานนบอมโลปุโรเตอลังเลียสปูสตาเมด็อกเตอร์นังมันโลปุโรเตลิติม salute ปีนังจีละสนาเปียปุตุมละอันกัจจิปัดดุกุสมาร์พันini mikrita wangring di tilah alam atema nilitum ta alang li tehem thek dunong lo alang li ka chepaduk nilitum ta atema nilitum ta alang li tehem aprange penangan nilitumari suhuta alang li tehem nang jupik thek dunong lo alang li ka chepaduk la sila som ka chepaduk ali ge non nilitum che thek long lo non ge alang li tum hema rita bang arna matura dak pen building parjap elo la si ka chepaduk ali lo hapia potu la si nang li hin ben kopilo puji ni li puta thek thele jo somar ke bihek pen tak purhia bang ka ning hangi o nilitum hema somarik he ke thana ling seta arjukar ju nili ke thana ling seta na pi jo thakan po hor har chatun po la po bang ta accident nat keng ching lok mati ke la dat pen ka ko nili sa ko pi jo thak lo hor chodang lo ke la pen se pa purhi lo ke asomar talam na ju pon pehen lo chip ke purhia bang maju majal lo harnam dakat tur pen sumara tum nonda nining do nil tum wang lo polo te la tum kopine cartoon Michael Jackson kopine kalang lo aning hang oke hai kalang tala se choro lo sumar tum phanta ilia paya putum ke thana teng pen arju se hai kalang tung charli jonta kosto o pusta me charli don pammi lo angka pai po phanta ke me atwara wan pilo ke porhi punai sab talawan pilo ke me atwara se chorolo lo litum la timung hem mate rong asar phandai litum churu lo di alang litum sarpisa bura ka chepaduk a hem bensi rong asar pulote ahok la son nangji rong asar pulote a rong rup ka chepang thir pen chenglo rong rup mane kaduk avi tumphan di la amekar tumphan ke pangri pangdon pencheng lo di chujun chuku punon adamasar punon pangri pangdon punon rong rup phan ke japon joy ki gali stamia lang li rong rup phanda ke japon mesen la pen la so ke japon mesen na joini si nona sommar a hem pen maselang li tum example lo mesen example paklang thek po ni tum karbing long life pen al tum bahini phan salute pajir lo nangli hin pen kijutsi kopilo puji Dr. Longkiri phan penali supu Dr. Manlo pen malina phan penali tumrong isi risoi janga tum non ke charlie mi tum phan pilo message ping tung assalam the puthak ke ni tumahin pen kyani wangta ni tum hem ni somar tum pen isi alam je than wer isi alam du ni tum ase tum la tu apiat awe tum phan tum mane asotwar ke pon tu ji phan tum na charlie la somu hin pen okol nona din ke na metric pass der high secondary pass de b pass der puat din kali der nang competitive din pusila hai tuar ke chathan pon hurnai gi usini le militum ke ili somar tum pen ani wangta ke chathan rap ke chimung rap dola si rong asor don pantani tum kupia tuar mana tum ke dunji kupia line ma ke dunji la si okol metric pass der pan chole che hok nang ne nona din ke pen high secondary pass der b pass der lo pe m an ke m pass der anta alai nong si long nun de pulong te la so la bangke tum ali cepalong tek sedaji itu song charlie ke la sona lam se ni li kado wela rong siru besi tum panta ni tumani wang ta ching wai ching sai long tame ni tum la lama mu se than pon ni wer
la so lam la non he jong ta hok lai si birta mi non ta man ke chi paro ka nang nang na li phan ni li tum de sin non high secondary pass peneng cotton college la aru subhani pinso bang thom mati hala ke pinso la na aru so do wam bang sel mili bu bang na li ta the ik long lo start distinction si long dun 86% la sini ligi pulang la sirana tum nonta nili ning ci parong nang ko lo ili tum du wok pen ili tum du wok pen ke ili tum ta la asal pi pen nili asal brata ani wang ta la si nili tum ta rat tum man da ci tan lo he la so lam the puta nili tu rat tum man ta la si la son si papuri dun nangi ili tum mata mane nona din ke o kol ke pasot pu bang ke ining arong dang nilang pu sia sini tum ke ci tan pon pon amon distinction long dun mane ahola la ini lanta letar mari at sipu mane subject sivelo to letar ke long dun ige la selam sila ke cotton class dong si padun dasik kom kuros non ta rar tum phanta ni li thanwer adak jong si la an ala alang high secondary daso mane kole la 80% long dun masih hostel ta long dun ampen hostel office ta li rar phanta ni bang ta thanwer mane 15 sovet kichu ke jun angke alang amena pocket cross ben suri ni mane suri hini ra pharo phorong te chiklo yore ke dorlo asi lapen tai sia ba side do nora din ke lasi ke purhi bang dunangi bu alam thia puthak bang ni tungkan ni bang ta arna mar ni phan sia ho bang chu hang we lasi rat phan ta ni tung son si ke ta la so la vel lasi churulo ilitum karbeng long life pen same pu ongar nam lo lapen ladak matikula timung arong arong asar lapen abasapi phansa mel tum churo lo lapen anso se timung arong anso se paching thur lo lang lapen rong be rong thak ari so jang tum handa alang litum mahin pen le paja pono nang la so kathyang perbi rong khelan timung arong arara tum amekar tum ke matha me se na joksi pinil tum khai phan jasmer nong me ke wan la se pinil tum karbing long life pen la so ga chingki je thana pornang si bidun thek po nang tum bahini phanda khiro pipajir tang tel tum karbing long life khelang ro tum han kardom chi piglan Cardón.